Итюкүнүнен күндү радио истечилере көк экранынан көрөтчүлөр чебдик бери үлетин сагалыр эгинин бирге бола келлибит мин ыдачы Индира Сафронова ону теңе режиссёрдар Мария Новгородова онна Николай Слепцов күндү истечилер бит күндү көрөтчүлөр бит бегинин бирге боларга тыгарыңара бут чебдик бериге беги бун үрүн калаттак аанялар бут үлелерин камныстарын үлелер кийиндерин туунан ону теңе Робияга тухалах сүбелери истияхпит, билияхпит, онуттан билдерин курдук. Бу чөл олохтоқ болар тухугар үлі қамнас жарык қайтдақ барарын тухуна неме. Элбаға билияхпит көрекпіттен әрінебін. Бүгінгі күнге бихияқа ұялжытты келлі бұн Дробия кейінін бұраған Узист Сардана Ивановна Алексеева күндісті әчірбі тәхеге беріне сихили емандық істі түйен барыңыт ұйтыларғыдын берәрін сөп түліпенлері ханадым 32-11-616-32-00-616 Хардана, үтек үнінен. Бүгінгі күнге ән бияқа бәң үлелер қамсыр кейінің тұғынан кепсі келдің. Бұ дұрғобе кейінеден бар әбітсеп, оныттан бұ тұғынан бияқа бүгін бұ сақа сірін олықтақ тұрғар білгенлер ретоға кетір ұттан әйге кейінгіт өрспіблікі бүттінігер үлелер кейін болар болаға де. Беги кеймит это республиканский центр медицин общественного здоровья и медицинской профилактики где наттанар толорута без тужева марлинского биргевар беги центр бытыгар көрөлөр терапевт брас кардиолог узист онна анализдери принимает ылабытсе сахар холестерин ЭКГ, он на состав тела коробит. Боско барыта тугунан полигенан сахамедстрах полигенан полис барыт. Олата чоны эхеге дробиягат кейнигер барарга холбары мен билген боско жетинди. Көрдөрөкпүн багарыбын куара толоктоого бун сеп. Онна чоны регистратурага тигер эрием мен минехека хуриттарыбын боллага деп. Ол хуриттары бар чоны бастан терапевтка да битер мен сүрөга мен кухага мөлтөк боллагана кардиологка тутатына хуриттарыбын да кайда кана буне. Регистратурага хуриттарыган онна ул брастерка бараларыр көрдөрөгөн. Анализ туттаран баран терапевтка тиян, терапевт направляет дыр. Кардиологка, узистка. Телефон бут номерине тиян багарабын, 31-912. Запихынан. Онуттан биге бу туактен этиякка бастан бу кин туна этерге республика үрдүнөн үлөлөр дегенде чоң эми колбура орто калыматтан келе алжабын. Онна эти эхияка бу регистратурага эмин көдөрөкпүн сөп. Жана хачу эже. Онуттан багар бу элбак кихи бүгүнкү күнгө жери баны кийин баарын билбекип бул онуттан же биллигит. Анан биз тоже Марлинского бир номердеги жетигер бар же. Сөпче тууну бу кийинки туунан кепсери жакка ханарылы буттай кайда көлөлү хылжары туак баланагы туак элбак ситихилеагы маны сырдатара. Беги митрукаттан үлелер, онтон бу былырын общественного здоровья ден аттамыта переименовали хэп. Олата боллагана беги республиканы кытта, бу джон республикага ырыны сэрэтэр үлэнэ гэта бут. Олата культура здоровья келэр бит. Олата, ага, біле, ғылжыватты боллақпын әтейен әрді көрдөрекпін сөйтіп жауына. Оны именно медосмотрэрэ ботақ, беги центр бит, бу халабыра олох Уапсайынан среда обитанияны үшігейкіні оңырабыт жондырғы ден сөп. Олада нөкерелдер оздоровление населения, массовый спорт развитията, физическое воспитание оғылырғы подростықтарға. Олынық программалақ бұд бұ, пока білген 14 муниципальный образованияларға утвержденный бейханнық. Он наволлана национальный проект пар демография ден. Олонун төрт предприятияны көтөрүлүбүт. Бу Якутск энерго, ТФОМС, МФЦ, ЯПАК. Олорго тиемит выездной үлөң работ на месте работы. Үлөлүр жердерге тиемит. Онун колобора. Ага, барларын. Бу хадда үлөлүр жалларын, бу үлөлүр сирдерин көрөмүт деген. Барытын көрөн. Отчоны туах ырыны сәретер үйләнігдар боллақ қатшыбат. Ола тоқыл бара мен ғылжыбатты боллақ пына әхеге кейінгетігар сұрыйтарамын тиемін ба. О жаны туах ырыны білен барамын ол стрихе болабында, чоғына.
Вот это был битор дуку. Ага, ты мне дан дукчи вон на хайр боллам джи, бля, эрдеттен эмтенер боллам джи. Все я понял, тон кинг тигер терапевтари ин тюхе маннак тон бир эре терапевт пар ду касту хим бир билигин тон били барасти бед ин болар дебатта он нук тюгенге хина хайдай билигин. А то был урок коронавируса не на эльбахатевит специалистами эльбахтарета. Антон выездава по те район рговыездыры тебе буняня соллар хох екен деревнялерге әлбәк узкий специалист боламыт тиен бараларын нехленену карар тебе билген боллагана бути на месте коробит он на те корпоративные программалары то те санитарные нормалары тутухаммыт регистратураны суруттарын келен контроллеры лейн жаттар. Бир терапевт бар, бир кардиолог, бир узист. Очоғаны суруттардақ бұны хем бир очараттақ болар бұла қойту хоғас тейбін болайды, тутанына тейбін болайды. Чығылатын әтеяқтыра білген пака кейхе ғаяқ. Білген әрді суруттардақ әрді тейбін. Бери кәнді чоғырттары қаварай патты де. Ота күрджік аға кейхе түн күнді көрі өчер біт, істей өчер біт, әхеге бәғатты білер кет болу білі. Мен ұлжы баппын жи ғылжан, ұлжан, қаларжан әлбәқтар бұ біленге кәмге де. Тоғы етіруттың білген арас ұры тарғанан тұрар кәме, олеген бұ маңық әміскәтчі, соғычу ғылжан қалбат тұхыттан беге әрді көрдірір біт ұрдық болаға де. Оның бұ кардиологтен сүріқтен самай болаға де. Қолы бұра сүріқ біт ұры дағана сен бір тоқ бар дұрып өйбудығар барды ұрықсор болаға де. Жонтын әм бәйін еден өзістен де, жәйтін ғантыр еңе жінін ғантыр ерге әдім сөп, қолы бұра че барастар дем балар, чол кардиолог, біле қадыр кейін доқтур дем, тон өзістен еді қайда қара мен сана бар ағаяқ құрдықту, әбетір ол мен сана бар дұ. Әйе қайда жа, қайда ән өзіст болуын аға. Индік еді бар дұ, әбетір анан қасебет сылы бұға өрін аған дұ, өзіст боларға әбетір қайда айту. Мен білген болғана ординатура баран өрінер болық тақтар, первичканы баралар өнігіп, олата қылғас өрің төйт айдақ. Мен болғана алтығыл өрім бітем, онтон интернатура бар бұдым, онтон төйт айдақ қылғас өрің бар бұдым. Узи кенен именно. Алтығыл өте тоқа біраз кенегер? Біраз кенегер, аға. Ачаған олген врач өзістен болған жа? Олген врач өзі дейді. Онтан білген бағар кемері біғеге бұл үтчаттырға әдеққа, білген біғеге сақы бұт сәреккен, онтан бұл беріні көрі өтші істәйтші мейлбәк, оны бағар кемері біраз едетігер қолонын көрін барын бағары ғыджары болу, өйраған негін бітерін сөп, онтан қолбыра өзіз боларға чоғына білген тоқынаданы. Ол әме алты ғыл біраз едетігер үйренелер? Біраз едетігер кейрек қанады онна өзеге өріне қағып төтей. Жәтті әтті ғыл құрдық көрінелерде. Тағы ағыз. Хетті ағысылда. Сәпәт жағынытын. Хөп жұттын ол кәнеттін. Жондырғыр тұғала ақшан болалар, үшуге иделі ақшан болалар болаға де. Тәм бәм бұ идене қайдақтал бүкіні. Ол алты ғылы бұғы біраз көрінің бұран, че біраз әрі болба тәйіппен, өзі семей болар әйіппен де ғанатынды. Онтан өзі деген іскеттен көрір болаға дейі ұразу. Қолы бұра бұл онкологиялақ, онкологиян бұл бұл жоннор білбәкке жатшылар, білі симптомдары хоқ болаға дейі. Оның әлбәқ бая кейінейін ондық алқасқа, бұл кәлін көрдірінен бұлан ұл бұд әмтемі жоннор еме балылар. Әрді? Әрді білдер болаға дейі. Құрдағын интересіне бар өттен бәйім әбілуімін. Оны чоғаны білген өзеге қолабыра бұ туғы маңы көрігі болуы? Щитовидная железа, брюшной полости, молочные железы, малого таза, почки. Бардың көрігі. Бағарағат. Сөйіп жанаға интересіне иделі әқабеккен. Күнді көрігі бет, күнді істәлі бет, бағар кемері ғаң қол бос бұта болу. Бұ бігеға үлжетті оларыр. Дұрғобе кейінін бұраға өзіст Сарданы Ивановна Алексеева. Ұйытыларда ғайпалла қатына 32-11-16, 32-06-16 немәддәргер еңіт берәрің бұ іккіс түхімәк бітігер дәққәді. Жеттон, онны бұ әге кейінгедігер өлі қамынас өссі, тон сен бір кеңлік бара бұла бүттін республикер дүнен барар жи. Әнеттен де бұ пандемия әніне беге сақайырын бұ рахиддерін кәрері тебеттен. Онны күрджік әлбәқ біраз, әлбәқ білі өзейіз ем боланы тарғыған бар ғаджарады етті маңдық. Бары бейге ғаджарады бет. Бары бір әледіне ғат ие бет, бараларын көрі бет. Қолы бұра бір күн егер хен үспейтігір кем бағалақ кәлін көрдірір. Асырдат әрдеттен кейхә қойып қадылы.
хорогор ба түнге дала лорух птун хэпэдэ, барларын карары бит. Хүрдэган албах кей кэлэн көрдөрөөр нэхай юрэллэр адэ, төчө ба нэг выезд бар. Тогон етарген узкэ специалистэр хэм бир районнар кэти бэттэр, агаях барас бар болырды. Олхэн нүкэллэхтарына эмегэрэнэ эрдэ булан эмтэн. Он там был пандемия, кемер он двух сох поланхал. Это были куталах была ди выезды, санитарные нормы. Все, он там был лан, то кандахана кулустар гарты бутидин? Район улуска бардыгар. А, олах бутидин бардын керем турагатта, чоуна. Ана бардтан уйс моя гадалы. Бэгат, он дук терлтенен барат келагат баллага ди. Сөйеп, он там баллагана туок. Бу, колобра, эхеги, колобра ол узиега көрөгон ди гырыны. Сөйеп, оны көрөн барангын, онно тутатына этаганду, эбетер келин били, түмбүгін келин этагаттуылар. О, разу барта тутатына. О, Ото чөй болдығана чүгей үйерелдер болдыға дей. Ото күхаған болдыға, хоразу күхаған дей бәккен, потому что гистологиятын білі бәп болдыға дей. Олығы айықа хоразу рак болуын дей бәккен. Барда дәлші әпсіледі үйсе күнар, чөй болдығана чүгей, күхаған болдыға дәлші түн әмтенер болдыға дей. Сөйіп жан, онды көбітте. Онытын бәйін болдығана түхө әлбәк кейіға мандық көмі оңырдым ден аға ғыджаған еген тоннук. Антон тохтиха. А ты им бир манды ким бир. О, чё ката бу коремун кине буханда ине сим бир искер ондо кайир булган. Антон ондо чонго чуги багаран уобсайнан брас идетин талбутум. Чонго кемле хэру. Сөйіп, нәға жүгей. Ноттон күнді көрәтшілер бет, мен білбәт едім сөйіп, бағыр хорақчан білелері болады бәтті, бұ әхеге кейінгіт барын, ноттон бұ кейінге әхеге көрдөрі құтын бағыр болақытына, әрдеттен бәяғат дұрубы яғаттан өттін көрдөрі құтын бағыр болақытына, ғырыны, сәретер үлеліні ұды құтын бағыр болақытына, бұ дұрубы кейінгер құрыттары құтын сөйіп. Ноттон бұ тоқтенеттен де сүрбе, тоқсыз шығылаға балағаны сүрбе, шығылаға тоқ дейбігіне сүрақ күні болар дейбігінде. Оныттың бұл аңдөйді үрдінен сүрақ күні болар. Онан жа білеген біхеге аға хастағы шоңмұт сүрақтар емескетші үйелджар де. Үйелджі бақы ғылджан бірін емескетші үйелджар. Ол оны сәретер ғына үйлевар еқтағы сөп. Жа ол туғынан біхеге білеген рекламаға тоқты бұл кәнеттен білек біт. Күнді істәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт әйге ұйыдыларғыдың берәрін 32-11-616, 32-00-616 нөметтерге. Сөтігілі тестіңе ғарды болуқтың күнді көрәтшілер бет, күнді істәйтшілер бет, НВК сақа бұл күйоқ әкраныгар, оны тәңе біхеге әрәджі бұд долғынығар, чәбдік бері болы тұрар, бүгін біхеге ғылжыттыр, бұрас өзіст, Сардана Алексеева. Біхеге ғайдылар керділер намну, түліпені көрсе бұд ғылжыптың ғытыға сетек қағып. Алло, дараба. Веретен дағаны, оны бүлінді білдің бұлы бұл. Оны құрық жақтылар дағыр. Ахылы айты көп әйелдерді. Оны тұлары туары дұрывелер ұқсылы айын бұлын шеттім. Мені де тұғынан іштіп біне. Бұл ұштіп біне кеттен әрі. Аха, жекінжік тағаны бұл көпе тұғығар ән... Атон брас болырын бұғытынан сен бір білерің болу жебетті. Аха, қайдаға жа? Көфеттон тоқтақ давление үрдетір көғағана дейін. Давление үрдетіғана риск, инфаркт, инсульт риск әлбір. Ооо. Өліхіне нағал бағы еуқтақын лұтшы басшы іспет ұрдық. Әбетер күнге бидді ассырды. Өтөйінінен неге соқтаққын, біз бақойынай болан ұтой баққын болуға дей. Оны бұл әйті көфе арас-растырды ақтебетті біле. Растворимый. Бұл күйістек, бұл күйе соғын деп, бұл амтандары инлеттінен де. Иті әме оқсыры болады дұрубияға? Барыта, барыта бір болуға дей. Көфе хім бір ол кофеиннақ давлений үрдетір. Чо кофе бірағы бұд? Аха, үрдік давление лақтырға противопоказанны. Чақата мені намақ бұлақ. Че, өсі түліпен бар әбіт көрсе оққа. Алло. Алло, дұра боларын. Алло. Алло, дұра боларын. Дұра ба.
ким индира эфирге табыккын тасбыкны нагадалибин. Мактал. Онна Сырдана. Сырдана очеремне Ивановна. Сырданага туох теремете. Ивановнага эту беремете. Удук эге яка ирематолог брастыр баллар да көрөлөр да. Онна ол көрөн бараннар канна мит балыгын үтөндөрөм тилдер да. Багы баларын. Икис айтын лайыкка хеп. Ага, жара. Алло. Алло. Дараба. Алло. Дараба лору. Алло. Ага, истебит, ага, айт. Өтө көрүнөн. Дараба. Вопрос берек кайында. Баштан турун эти. Адрес кетин иштебек кал. Адрес кетин иштебек кал. Ага. Экинен булана эти. Туате. Узи эти. Тыңаны кайдагымыт көрөтү. Дерем. Чебу икки итиге хаякка бастан ревматолог тиеде да? Ревматолог комойон ихин бехе сух. Оно по месту жительства поликлиника браха итар ревматологка онтон балыгага. Хеп, аннук вопрос бар болгана аннук боларга. Онтон тыңаны бастатын тугуй. Адрес пыт Бестужева Марлинского бир. Бир бастыгы жеті. Ага, эти два гиска көрөрүңжі Бестужева Марлинского бирден хүрүйдаққатана онна тоқ түліпен нөмірі автобухынан ду, масынанан ду қайдақ тиергіт тақсан келияға де. Ага, оны тыңа оны түліпен нөмірін әтенге бияған. Телефон мүт нөмірі 31-912. Ага, этінне боллағана қолыбыра ұлыстан әрер боллаққатына бетер сотовайттан даған әрер боллаққатына көттен бар болары болуым ағыз 4-1-1-2. Сөп, онна тыңаны көрігітті дейбіттер. Тыңаны боллағана бігі көрбәппіт, әме по месту жительства поликлиникағар бараған. Отчоғына әхені боллағана үксін білі сүрақ өтті дейір болар боллаға жібір. Сүрақ онна ғырыны барытын сәрет, не инфекционны ғырыны. Терапиевін қолыбары барытын оны көрер боллаға, аналихынан көрер боллаға жібір. Онна сүраққа ғытар, онна өзігі ғытар дей. Отын олық жүй кейінден ға өзігі ұппата болу да, хембер бар баралардың. Балығы епітті. Сөп күрді күрдірі қынады. Тон профилактика күрді қаз бидді кей қынады болдаға жыбатты. Сөп, реклама кемегер әрен сұрый тұрауынды қайуынды. Үксары ғынның бар әрен әрелері болу деммен. Онтан бұл сүрақ тұғынан кәпсетті бітші бұл. Балаған ең сүрбі тоқсыз күнігер аңдой дүрдінен сүрақ күні болар дейін сөп. Онны хеге тәрәхін ұтыбы Бо тыгынча 999 сыллақтан аңды дүтағы сүрақ күні үлетін сағалабыта, 2011 сылтан балаған ая хүйбе 9 күні болбыта, фиксированный күннәк. Ол күнге анан бігеға сақа хергер, декада ұтылылар, 10 күннәк хүйбе 9 түйіліптін. Тоқтарға районларға барыларығар, онына көрікті. Корка мекин корка, онатын кварттар кеме республика өртінен сөп. Қамайу ғихин оттым бұ сүрәқ тымыр ғырғыта өлі онна инвалидизация сүрін біршінеті болар. Сылайы аңдой дуға он хәтті миллионтан тақса кеге қоғаған болар. Қамайу ғихин. Олихин бұ аңдой дұтағы сүрәқ күні жонларға өйдетір. Ырыны сәрәтәр үләне ұтынде. Хөп, жоннарғы информируй тұр болаға де. Қаз сылайы болағына беге ағас аңнары ұтабыт, поликлиникалар кәген. Қаз бейді бағарар кеге кәлін медосмотр ағын сөп, диспансеризациятын ағын сөп, кәлін аспатық болағына. Онына болағына бұтыр қуараттарға, Джокускайга, Алданга, Бюлюге, Ленскейке, Мирнейке, Нюрбага, Покровскайга, Алёкминскайга, торговый центр дарга, медицинской постар арлалар, онна бағалақ кейкелен давление тэмэриден хөп, онна консультациялын хөп, профилактика, тэмэр сүрақ ғырытын ұтары. Кендер онна мэридилер бұла адет тұварадын? Мэридилер онна бұ профилактика брастары келен көрелдір. Так, оны болғана
во Всемирной Федерации сердца данной нан агуом брыган случае кычаты кое бит олёхне. Хэп, ону кычатарга чололок тутуху канада, табах тардары хантуролу канада. Дэйте. Аскын көрінеген. Сылағы хаапында. Ага, ас, барда умеренна болуқта хэп. Онна физическая активность. Элбақам саны. Да, эти олорор үлелағыген жондор. Туран хотя бы зарядкан ор докторуна уже билханнырер кирен дурой метаболизмнары түргетир. Хэп, отчоғына риск күтчір бұл сүрақ тымыры рыта болуқ, үйрылар күтчілдар. Телефон кирді істек қарам. Алло, істебет. Алло, ике күніне. Дараба. Бүгінгі көміш көлінен, Индира дегімнамын. Ага, білім. Оны әтелге тақылып, Иванамын әғаддәлейбен. Усалдаддан, сандаман жақынап. Дебу, ашескевенде, қайыз қауыт әлбаға бет. Бүйіретім, Дана Иванына. Мимамныққа кейді. Ен үйректәқ, кем болы, бұл мотор бұдон білер, Бұрашқа маңнық бастығы бұрығы. Де, бұл күйемей, зоп, асма, оңна әтерім көрдіқ сүрақ мотор бұл. Наға әдерім сейді. Бен көрінің нәқайдағы де. Де, оңна, де бұл бауға апияр кейдім де. Сапистанным. Аналиын не олағыты? Оң. Танерен инне көтөрө бинду тастанды. Онда планы гоны. Анали биле кайдак туттура буни бастан барам мендир. Тутатана биле атты результатын бир кайда айт. Атчы кескер калган үз беккин, онна аха баккын, хасырда эрде калган туттарган, онна бираз сразу өтөр. Анализ кен результаттарын хораз өтөр. Онна дерде. Онтон меха калган узиланган, онтон төттөрө терапевтка баран эме экени консультациялар. Кандар ыдыр боллаган атер. Чөй боллаган чөй ден атер. Кандар ыдыр боллаган ата поликлиникада филиванда направление лаханнада ден атер боллага жабат та. Антон кардиологка чагына кан барай. Кардиологка ноже хораз терапевтка неттен барар эме. Барасын бир. Аны кардиолог кенене мемандык көрөр. Бартанан көрөр. Консультациялар абсолют. Хеп. Онсы тогары ден айтып атта. Эдердим сый бит деди да. Ай, аха, асманы ен кулбара аха, эдер жоңайын бар болар болар деди жетенен токчигини. Онтон урук боллагыны кулбара жоннор иммунитеттара күстәх эте деген ден барабын. Тогы жетер күн биле исследование нерде бар баттар болу урук кырогалар өлүлөрүн албак байды ди. Күстәх иммунитетта кара жоннор Бүлі, аха, қолыбыра ұрып күні тәбін. Олы ұрып күді. Аха, күстегі ментетті ағыры жұндар қалалар болыға де. Онтан білген болығына медицина сайдан, диагностикал бән, хоразы тұтатыны біле өтті ғыры бұдын. Үлген ғыры мейл бәк күрдік. Дегенен ұрқаттан ғыры бәк болыға де бар хем бір. Онтан онына өссі біречейіне де аспы деген онына экология бұд әремелді өтіға. Бүлдәтәгәди. Ахыр аспыт ул типсылар колалар, аргыл бәх, табах албәх. Ата кәҗек манна мин бу берине ыпытым оттан сыл булалы кинан баран син бир кас бәтен сай билеп берине гыдар этим булла аҗаба та бу ул гына бүген ота бу гопуск экәнеттен басты катаксын булар сеп. Аны кәлбет бер астар бар индик тиләр. Ха бу истәчеләр, көрәчеләр таганы билеләр булу. Камсаны әлбәхнада, онна әлбәхте ди сылагы, арылагы ота көрән ахканада ден. Ага, онна валлагына салгын алҗаканада ден. Дже эти барыды сөптө октоо этилер буллага жоноттон беги көрөчүлөр бит истечилер бит ылынан толорун иһер гиде бит боллар бары доробай болот дип. Чепдик болот дип онаттан бар хаддыра бандык шөй болот дип чи. Аха. Отоголортон хагалындар буллага дип барыда. Келер көлөнө ни үйрөтөн, ким үйрөтөр беги үйрөтө бит. Улата бехемий билектек бит. Бу кайтак чептигерен кайтак хөпкө хыры. Режим дня бартакараттан хагалынар. Көп кыргый бу хасырда туян турангын галаток уйстен зарекен ортун. Уже корот уник кенан жарктанан агыгон бирген кетир. Бу сүрах тымырырыта.
он тоглар гуна ну кюретер боллахана, все будущее молота, бастаки места турба полагадиан. Он ну кибит. Ты чё она бле оглорда гай поллах патна, биеги оглор бутугар, карабо келер кенчарилер бутугар, холабур боллах патна даде, бастан турабит, кар салас уйе бит, он на камсана бит, серекели бит, че, он ну кинлерами биеги ну туктеллер болла. О, когда бьют в унавуты, тюльпием бьют, горобьют, хатабьют, тиемит кофе хебьетчи, и тулах джинан сыха камсанылар болла, ебастатан дуран. Он на ахы распытан тутылах бутын латын. Он на ахы распыттен, оттон, холовара, ага, че билеген реклама кэфсет яхпит салгы, ахы распыттухна неме кэфсет яхпит сэп, билеген рекламаға тоқты бұл, ол кемге оттон эриен тиячер эриен суруйтарын, ким эрді хуруйтарар, ол эрді тіксен бейдін, оттон очарака тіксен көрдөрер. Рекламаға тоқты бұл кенне көрсек бұл. Букварыгытыгары тестинг агарды болуктун чепдики бирини эхиги көрө исте олорогут эхигинин бирге барбын мен Индира Сафронова. Күндү көрөчүлөр бит бияка бүгүн Дроби кийинин үлөхете Сардана Ивановна Алексеева ылжытты олорор онотон бу кийин туунан маарыңыттан капсете олоробут бастыкы бири сагалыныгыттан болгон исте олорор жаноттон истибикип болобу Бестужа Марлинского улуса маңнеги жетигер турар бу кийине Дроби кийинигер көрөрү басқа көрөлер олата полхинан ден болар де. Эхеттон регистратураға эриен барангыт суруйтарағыт онны полискіт нөмірін этағыт. Де? Эбітерінна тақсан кәлірді. Паспортақ, полистақ, снилстақ кәлірді. Аха, кәл суруйтаран барангыт. Аха, оча паспортгытын, снилскытын онны полискытын. Аха, елже тияғыт шеп. Отчоғына жа эхегіне онны басқа көрөлер. Басқа көрөлер терапевт, узист, онны кардиолог. Онна анализ туттарағыт, онна туттатына, онна барыта результат түміге білдер. Четі құрдығытын маарын ендіктен білі босқа додиені ептіра дебітті. Онна түн өсі бағар ентерігерге жүн бар епаллақытына, бігеқа радияға әриерің, онна идарың, оты текі 11-616, оты текі 00-616 немедерге Сардана Ивановнаттан идығыларғыды неме идығықытын сөп. Жеттін ағылық туғынан білі қырдық маарын көпсетерін сөппетчі. Ағылықы болағына мен отын бача хаспар дери дейбі кедер, улаханық бағар сабаппын ә. Бұтуақ сығылағай, бұтуақ арылағай деймін. Оны қайдақ бағары бұны. Қолбарау күнге қасымыды сияқты әқпіне ду. Әбетер түхел бақ әті сияқты әқпіне ду қайдағай. Барытын күф комплексі сияқты әқпін де. Барыта белок, жүрі, углеводы балылар. Саатношениялары точно примерно дек 4-1-1. Хэп, тёт углевод 400. Mm-hmm. 400 был. Ну, точно. Mm-hmm. Углеводтар бар болықтақтыр, только сложные. Mm-hmm. Олата быстро усвояем, быстро усвояемые ден, олата хлеб керер, эти мучнойдар. Ола нук болбаққа, холобра из твёрдых сортов болықтақ. Бұрдуғым лапсамим болықтақ. Барда из твёрдых сортов. Белогын болғана әт, сымыт, фасоль, сеқ құғып. Оны жүрі, жүрі тоже правильный должен. Оливковая масла лағым болып тақылы. Нұқ болып тақты. Растительный болып тақы. Сабе болып маса рытынде. Ота в меру, конечно, можна. Отчу бартын исключайда ба болғанде. Онды кебетче. Жетілепенлер кеделер көрсе бүт. Алло. Алло. Дараба. Үке күнінен. Бо, қораттан апына сәйге. Анды үйтіл апына те. Қолыбыра, шүрек кенінде оралдыра үшуай дияны бұн. Аяс, кәлін етеді сөбелі анамалан білерлерін аяс. Мен сөбілі әбін. Ол кінен баран, ете туақ келдері, бірастар. Де, қолы оғыршыны, күйе оғыршыны еме. Еген дейін, бұнда, ете мәхіна бар. Онтан ете жонлар нахал бақ сақалаты гіні сейділер. Ол онна, ете онтан ете шүрек ұрыта, онтан тақары болу дейіні, бұнна нахал бақ копіні әлдер. Ете копі әрттен қамыт ұтуға барыта олар ең тақары болу деймін, онны бүйерге ұқсар дейіні бұн бәйім, оны хейі туақ дейіні дейін, байы олар, мақтау. Екі сейтігі қайықар еме? Дұраба, ға? Үйтілі ақпын, үйтілі радияны.
Ити хыббат оска погороски гейн келеллер дейді батта. Тұқыры. Онна ти социалисты түгі хайылырды сөттесіне социалисты қолығыра. Тұромбала айын боллақына. Покровская боллағына, интен халыққа тәрі әзі бәлірі месінайдар бар көрілілер. Кім келелілер, хоқтар. Келбеттер әхе ванны поликлиника ағаға сан болар боллаға деп әтті? Ағаға саннар боланыр. Онта қолыра намыңы болар дейінді, әбітер болға дейінді? Районарға барылырыр болар. Болар дейі. Жаңы мен жаным қолыра намыңы лоралылар, онына білі хүректерін, көдіректерін бағары болақтарына бұл балаған ең сүйбе тоқсыз күнігер поликлиникаға дейін мандық білі маскалақ, ең дейін осыраттан. Санитарны мен орын. Мандық көрдірілер. Сәпінен қолыра кейін сынтыргылар, нүрбалар бұла нүрбаға енде бұл құрдықта. Сынтыргылар жымбар бұл. Онтан қолыра бұл ол күн сөп, манна ұлыс кейді жүкізгей қораққа бар. Бұл сүрбе тұқсыз шығылаға. Өтші қанна бұрар е, көрдірі. Тұрғовый сынтырға дейіп бітті, мағыр? Тұрғовый сынтырға көрдірі өнеп. Әбетер болылағаны олырор адырығынан. Фактически. Фактически ханалар. Бұл бірі ұлтыстың келбіт жандар бары болалар бәттілігін. Ұлтысты келін болылағана ұл центрдарға. Тұрғой центрдарға. Қанықтарға бар ағылдары білдер білген? Хоқ, бақа білді. Ұл ханға тұймадаға ем болықтақ. Олаққан білі әлбәқ кейсіл жерсірігер. Онын қаландарғыдығар білетен кебеген балаған ең сүрбі тоқсыз күнігер түн сүрәқпен бірі беккеледі бара бұн дейін. Түйін бір білі әрді дейін хим бір бірі беккеледі ұрдық болу дейін. Ол ғынан бұрын ұттың онны манына білі көрдірі барарғыдығар, кәрия барарғыдығар. Бұқа бағалысты маска кәдергетін, оны тенге әлбәқ жон бұйығығар түн мәне қылжырғыдын, әме көріне қылжарың де, норманы тұту қылжарың. Социальная дистанция. Тон нэг чибит таңрыда олох дистанциярі хуахары, олох білігін туақа хэм бір білі. Элбақ пай кейі болла хэм бір ығылан манды қалалар бұдда. Ата хэм бір білігін уже тұтухар бол бұдтар дейханы мүмін. Ата ұрқуттан тұтухарлар бұға болла әжі. Онда бастығы вопрос бұдда. Ага, бастығы вопрос кәуті мен кофе тұғынан қая бұдтара, онда тұн... Шоколад дей бұдтары. Сахар болдыға дей, сахар үрді атағында сахарны диабет болар, қан қойды ауына, ол әме сүріққа тұмырға көхаған. Онда кофе, оғырсы чүгей, оғырсыны тұғы көхаған дейлдері. Наоборот, антиоксиданнақ болдыға дей, вредный веществолар тахарар. Тахарар дей. Овощи, фрукты үлген сеқынады, қаянды күнайы. Овощи, фрукты. Яблока, банан, инде өкірдікті, он оғырсу. Сөп, қыржық тағыны нағажу сөбелері ихетті бі, төсі тағыны істейақ бі, донуттан айтығылақ жан әриярін 32-11-616, 32-00-616. Онтан тұқ сен әппетінжі бі, яқа инстаграм страница бұтығар конкурс болу тұрар ден әппетінжі бұ, тұғынан сұрда тәрі жаңа. 16 сентябрдтан бұ, 5 октябрға дылы конкурс болу тұрар «Здоровье сердце Якутии» дейін сөп. Ол ата сұғылы құрға әдер жонныру, әдер жонныру бұл чөл олыққа қайы бұд, вниманияларын тарта бұд. Әп конкурстары айтылылар. Оны тоқтарайын барда бар ұны, инстаграм центр медпроф ЕКТ дейін. Тоқтары бір абылаларайын барда ұны бар, перистері дәқ, диплом сертификаты, денежные призы бұдут. Абонемент в кинотеатр Лена, он на посещение бассейна. Все как все тех подсеп, ты любен келле. Алло, корсе бюд. Алло, здраво. Здраво. Вопрос перехапта. Берян. Тердин хастахпын, эмискетчи хайченера давлением тюэр, эветер тақсар, при этом сердцебиение до 148 до 150 тақсар. Давление ула резко түште ана хайченера тыным хайтарар. Та халкин хок кулалар, короче, дышать невозможно. И до 70 тюхалар. Он скорой битенер бы пар болды, ана келем бар, высады деман бар алды. И все. Отон поликлиника ар бар батағанда. Бәң поликлиникалар дейді бәдіңді. Оу, жа. Қаннал орынан поликлиникатыр бұрынна да біразқа мұның рақтан хен бір қаддақтаны консультациялава болдан дей. Бұтта. Отын әбітір яға тиян көрдірін сөп болды. Бияға да кәлін көрдірін хөп ұрыттарына. Давленелақ болла жүй әмәні қынады. Оны давленелақ жүн оттың әме бұл манына келер барастар сөбелерінен давленелақ жүн оттың бір бірағым наға көрдіғері дегіп, бағалысты әмкетін иғер біремеғатығар иғіңден.
Эдэдүгүн хорохчан бүгүн түспэдэ да таксыбада да спеппинде молроллар буллага жыбат. Тоону полу хтак. Ага, син бир ол иер ихтагам кетин нар иер такатна биле токот бир теңлик турар болар буллага жыбат. Тавлихин отчогона эре үтүрагатса бол түстагана тагыстагана иер дем болбадак. Сеп дем бахар эстимде түлүпөн барысы. Оже урас бичи кебит токтабадак булаксеп. Же эсе дагана иеринг күндү истечер көрөтчүлөр. Отук ажык таанда буланяга онук тайбыдар нахал Касар үкіні хен бір яқтырын нады болаға де, әмтерін? Нар яқтақтыр. Нар яқтақтыр дейді. Оны тоқтен ол бір ахамет біте жем. Нар бір біремаға яқтақтыр дейді. Оны мен жіктерге әбдім қол бұра, екіге дүскеді ол бұдақ, екіге әр бұлақтарына, екі жасқа. Енді кен әппеті жоғына әрі, білі организмдара ұлынар көріп болар сөп. Оны дөңге бейін түліпен кәлі көрсе бі Үчі күніне. Дараба. Атын ете итары күнім. Өзі сүрекқа ғырғытте. Оттан сүрін тұмырға өзі ғырғытты. Сүрін тұмырден? Өзі атынымна кәстен білі. Манюгынан ду, сыңанынан ду ғырғытты. Артерия. Өзі сүсудов. Әпетивіне. Бігеға сүріқтен кардиолог оны әкігігірі көрір. Үзі сердце ден соқ, үзі сердце сосудов ден оқ. Әкігінен бағаралылар. Оны кардиолог бәті көрір. Ол әкігінен бағаралылар. Мен оапсай қолы бір көрім. Кроме сердце сосудов. Отын көрбет ол үзі сердце дұқ болғаны хембір профилактика көрдік баран көрдірі қойып болға жават. Хембір сөп жа істәчер бет, көрәчер бет, бәлірін интерегергер үйтіларын үйталылар үйті көрдік. Онтан бөнінен әте дабулыны тұғынан көпсетті бітші. Отын көрдік дабулынылақ жон бәғатын әме әрдеттен көріне қылжың сөп, көрдіріне қылжың. Отын біл Инстаграм конкурс тұғынан көпсеніз бітінде. Итінне өчен кенер тұғын алыры Инстаграмға келендер қолы бұра? Конкурс творческий. Оно условия это не хотя партнер улажер Инстаграм габетир. Вот он в основном оглор годин. Ургу егин ага. Бузош туго на ургу тарин. Там раз Әлбәқ конкурстақ. Жоғына, әйге білі ол балығағыт Инстаграма мандық мәне білі барастырыр, көддірір, қайыр бұл бақы арас конкурстары метер ерденде. Сәп. Тұн күрдік таңыны күндік өрәтшілер бейт, істәтшілер бейт, әйге тұн жә бұл бестужа Марлинск болуса маңнаген өмірдіғақ жетігер, дұробия кейіне барын ұттан білбекіп болу, істебекіп болу, оныттан өсі тағыны көрдірігіт болу ден білген сұрыттарығыт болу ден әрелләқпін түліпен немәрі 31-912-де. Әме реклама кәлігіп, реклама тұқты бұл кәндеттен көрсі жоқ бөт. Күнді көретшілер бет, чептік бері әйеқанан үлелер, көпсетер бет бары соға бері түхімі қалылан, оның ұйтыларда ғайп болла қытына, 32-11-616, 32-06-16 немедергер ені ұйтарын. Сардана Ивановна Бігеқа бұн бәйті үлелер дұробия кейінін тұғынан кепсі, іпсі олырыр, бұ кейінгі әйгі босқы көрдірі ғойд, ол көрдігіттен терапевт, кардиолог, онына ұзі балыр сәп, бұ маңнаттан әйгі бәғат бұ ұрыны білі сәреттер үлені ұтыр тұғыттан, ән білігін ұлжабат табылаққына дейін көрдірі қон сәп, онынтын бағар күрджік тұғары білі Марин Хардана Ивановна әппетін көрдік тұғары ұры өскәрігін бұтын, әрдеттен әмтенен соғын ұрыққа сөп де. Жеттін бұл бүгінгі күнге әлбәқ кейі әйге кейінгіден істебіте көрбіте болуын. Өсі бұл бері тұққа YouTube-ке мия тұқтан қалығыға сөп. Өсі мәлбәқ кейі істе. Онына бәтін дұробиятын әрдеттен білен әмтене тұрдаға де. Тұқ тені тек қойбүй. Бұл бейге манына тұқ етті біт бұл Скандинавская қамуд ғынан ролик хетті бітші. Оны боллағаны бияға әйті күттачі бұд тұқтен әтті. Бұ ұраджия кемер хетті бітсіп тұқтен. Бұ қамыр кеммер, қамыр болан барамын төбе мүйін ғылжыбат болан қалы денде. Жетін нән тұқтен әтілі әққаны?
Этсин, хамсыр болан, биле метаболизма түрген, ханыр кире түрген, бухалгын себехе салгыны кире, кислор... Тугунан себехе салгынынан тыынан, бу кислородынан сишайсекынан, конечно, организм наха верер астынар боллага де. Улихин боллагана спорт туга хоқтилер де, саха соқ. Кахан бағарар, юник караттан хағылық қоғып дәрі бу. Камаңын, карбаңын дәрі деп күрді. Кахан дағаны никогда не поздно. Отчон, же сахам ратты ден баран олран қалбаққа, білген ұттын күхіңі, көміс күхіңі күнлерге, наға жүді қаман біле, себехе салғыңы тыынан біле, дұрубияған чәбдігірді қын сөп боллаға дейм. Сөп түліп ең келлі көрсөбіт. Алло. Алло, көрсөбіт, аха. Истебит? А, дұраба. Дұрабаларын, истебит. Менен бұл бола тұрыдачаға итарды кіне бұл құлғыры итіне әлемсіз жақтыны. Сонау тұрый күрдіп, үйге тиген сұтабын дұй, әмтінлерін дұй, үйге қайдаға. Ох, санаторий курдук хыппакыт. Келем көрдөрөгө тутатына унна. Бу эм ана тактарын эмтенеген. Каннар тактарына бараган үчөй дей таккана бүттү. Ага. Үчөй багай бүттү же, ондон баран бийсикке бардын көрдөрөн кеби хер боллаган деп атта. Ото бара улуста нинеритлер булак бар. Кырдык санаторий дактыр эм болду деген санаторийге деген со. Ох, санаторий. Онтон мандык үле билеген кылбарты Белая роза индиям барбутеже жақталарган аллағы балыға дейме, онды күрдік балыға жа бітті, ұрыны әрдеттен сәретер үйлені ұдар клиника балыға жа, ол күрдік балыға жа хенеме бітті. Мандық дұробияны ме бардын көрдіруғын, онына тұғынары мөлтоқ болыған мөлтоқ денетелілер, мандықын барын әмтен дейлілер, онды үші болаққаны жүгей балыға деп бітті. Жиағыр үйрек өте тияған. Онын әйін бір қадабы сылғы бейтті көрдірін өкіна да дұру бейіған бардын. Әйін бір профилактик ұрды болар болаға де. Оны тұн әте бүгінгі береге кофе тұхұттан әме әлбәк кейі тоқ көйге келіп болуқтақ. Кіржіктағаны кофе біле қағаны қойынларар дейінді, обадар дейінді, қайыры? Қойынларар. Қойынларар, ол әне де дабылайынаға, дұру бейіға ме бортулақ дейін әтелілер же. Оты орықтар әтелілер же, бұ әмтір кофе бар бұл бұдегенден, ол оны кіржікті ғымеуд өте. Ох, оны күстіп әтағым әмтір көфен. Оты хен бір бандық дұрубе, дабылайынаға рейін тоқтағаны туға хоқ, түспәт тақсы бар. Цикорий, цикорий бар болықтақ, дабылайына тағар ба, кафеина хоқа. А, цикорий дейінді. Хәп, түліп өнгелі көрсі бүт. Алло. Алло. Дараба. Істебіт. Хаңар алар алады. Хаңар, хаңар, ән хаңар. Еті ражаған атчат, телевизорген атчат. Алло. Істебіт әйгін. Алло. Әйгін істебіт. Еті тоқтағап бұғылақ. Ой. Мен ғарамында. Тайсы оларды бұдары. Аға, ән сағырған. Сөп, түліпен бұғынды бұғылақта. Алло, өсетін істебітші кәлі? Алло, дұрабаларым. Дұраба, ха. Мен қойтан етті, мете қаннамар клиника тұғынан көпсі етті қораққа дұғы үлі қанна дұғы. Жәрі білейінірі. Қораққа Бестужова Марлинскова 1 басты көнемерді ағы жәйті. Телефон мұт нөмірі ұтут 1, 9, 12. Хасырда ағыстан көніс үскі тұл ғұрттары қынып. Регистратура өлелер ол кемдерге. Онтан көрдіреуін болағын өтчоғына білекем қандық бір емәуті бәрінен батчаға кәліған, өтчоға кәліған денетелер болағы деп өтті. Құрттырағына. Сөйіп, наға жүгеджі күнді күрәтшілер біт, күнді істәтшілер біт, бұ қойдан дағаны қолба мұтчонлар интерхерге әнетер ендері еттілар. Сөйіп, ол ғынан бәрі бір бастық істәтші біт, түгірі наға жүгеджі туғалағы етіңі етарың мұта болу, мәдер туғалағы оны сібәс біт істіхілбәке қалыла. Оны тұн бұ ражыны телевизор істәтшілерге тәқпін бағарабын, әхеге бұға қолбануға әрер әбіп баллақытына, ражығытын, телевизорғытын атчатан барын бейдер ер болын сөп, өтчоғыны бейек оласпытын маңнан бұғылы істер болағыд. Қол бұры анырадақ телевизорға ражыға қасары минуты хембер қойудан ең хелдер болар болыға дейм. Жеттон ән бәң туақ бұм сақа херен оқты оқтырғыр, туақ дейін баға хана тердейін әдей. Ол ғынаман бері біттір арақ, дабы олардың бән. Әті тұрып. Әті ғана.
Ата эпипина тем хембир. Хасар да чебаты кутиян туран баран, уйхем баранган, зарядкенен сағала дейм бағаравын. Хас бердеке яға, онна үшігай бая асқытын ахан, бірай астан хембир ағалнар бо, ағыр бұдыттан, қамсанар бұдыттан. Онна раз өйді ахан алағы жыққынады, психоэмоциональный фонеме бұхарар болуға дей, әлбаға ғырынымен тұм болуын сөп. Телепен келбеде бітсеп. Көрсе қара, алло. Алло, дарабалару. Дараба. Барларын хуразы көрөбүт бир күн эгер үсүс специалисти аган анализдерин туттараган полискнын баскы барларын баскы көрөбүт. Ол эти специалисттер атрекинер болгон ток бардырын бардын көрөрөгөндөр болгон. Үс специалист бар, биотерапевт, кардиолог, онна узи бирас. Терапевт тен отон опсай болар болгон жебет да, кардиолог тен сүрөк онна узига томанлык. Опсай органдарын. Опсай органдарын көрөрөгөт болгон же. Ага, сеп. Тогда же там хорош клиникалар гондук бул, это балыгалар кето химир гондук булуктан булла жебет. Алты хонун баран ол анализ биллен нада ди. Онтон эми ол барас кыдыгыр ошарат нада. Ол хин онна ананан нахандук албек ухун ошара котурман гылжалык китне эрдеттен бери беккеленин баягатын көрдөрүнүн ген бу банды кийиндер арлалар булла же. Бу да робия кийиндере. Эрдеттен келен баягатын көрдөрүн ген. Ирыны сәрәтер. Ирыны сәрәтер үләне ыдар гына. Қолбыра ол бұ әйеға тиен біран, ой жа тоқары ырыны болан, ой жа әрдем тенен кебер болақ бұд жабат, ол үйе хас тоқарым, күрдер сас бұдығар тиен, ендік алтылы хеттелі қонығы бұға қасымен бір астарынан сылжыбак гына. Сөйапон тұнысы баға хан ағар тоқтенеттін, ете үшедік ағаң дейтін, қамсаның дейтін, онына өй сана түнен, онын қайда құлелі хеққынадын, ете хорық жүн күрджік өй сана дейбік кедері нар ұрыларын тұхынан көпсетен тақсалар жүгір үштақтарына. Етен әйін тоқтен әтен әдей. Антон, құхағанға зацикілі вайсекіні байқынады, енен дикке баран еғаған, үшігі еғаныйгін. Бартан курс. Өз сана түтер онуттан бир биле үшүгө яна такканы шуй болар ди мен ага беттер бит деди. Сама внушение ден бир бар. Но оттан проблемага бардым бар. Биз проблема то временный боллуга ди. Барда хим бир агыга эн кихи бетин ханыктак, бетин дуруй бетин, бетин ер бетин. Онна спокойный болуктак. Хэп, Антон же эге клиникагат кырдык таганы бу сакаһерин жаны билеген биллилер, этин билер де жөн эрдеттен баалары болугунан бирин бир бүгүн мен өйдө өпүнө син бир отот бырыган саңа билбеп болуктак сеп, эмандык бу полигынан өйдөн истиңере полигынан эти көрөлөр истелер. Ол мене паспортун иже тийдин даганы көрөлөр деген болбата кайын регистратурага суруй тараган, ол кенеттен тиергер полискын, снилскын паспортун илже калаганди. Ага, жет жоғына әйгін полистақ әрі болыңын босқы көрілдір, оны көдірігір бұ терапевка, кардиологка, оны өзіға барағын. Сепондаттан туғаны қыт, әмтені қыт, абыраны қыттен әріне бен, мантылады әйгі тұн тоқтаргыт әйгі көдірір жан әлбәдіндер, оны күрджік әйгі барастаргыт, ән Хардана Ивановны бәйінгіме әлбәқ кейе қаманлық әмі күз кеме болуқытын отын нада. Сеп күйскеме болуң ден бен баға ханабын тертебін. Оныттын өсі дағаны білеген бейрейбі бүтере қас қонық бары. Иқ қонық күсі күндеген балайда бар сеп. Екі мүліте бары бүт, аға, тоқ-тоққа өсі түгіл ханатыққа балаған ен сөйбе тоқсыз күнін. Анда дүтағы сүрақ күнігер кәлін барығытын көрдірін ден бағара бұн. Бұ республике жонын барытын бәғіт районный центрге келен көрдірі құтын сөп, бағалақ кей аға саңнар болуқтара, бұ аңырдас келен давлениян дәмәріттер тұққына олыған құлыбыра үшігей үрдік болуғана барын көрдірі дөптен еққін хөп, үшігей болуғана үшігей хөп, поддерживайте надо давление, чтоб нормальный давление болыр күні.
Он это тох бы улустарга барджан, кин этот кин билихантер дергалар джаннар, бо поликлиника ларге ми тох болар боллаже ми ити ахасан болар. Он на жукускай гос кете хиги галжитти кале хжаре болла катна бо баллаган инсул батаксус кунугер бо ахасанга сурях дерибекелир барастарга тиксивит киди ханар болла катна торговесан тадарга ол куне ми көрөхүн болар жанаттат хантадаре химбир билигин интернет эгетигер куяр эгетир симбир сидимигер симбир таксияга. Ага, он тене хиги инстаграмгат сарен үстахана таанда. Центр медпроф Екатерин. Ага, он не мета хсара болот, та буванна бербекке буванна болар, буванна келин батча шаске келинген ыңырыны этияхтары. Ага, он нуғынна күнайы үші бәсібелері енді харалылар, бәтписуесе күнақтырын өптіндір, дұруы бияға аналылақ сөбелер. Бұтын тоқ бұ дұрубе кейінің бұл ұқытын бары бұл ұқытын дұва кескі керді қытына бұл ағы түсіп. Чарданы Ивановна кәлен ұжыттабықар мақтал бір час бұт түрген байды қасты. Оныттың күнді істәтшілер, күнді күрәтшілер әйгеме чеген болың, чәбдік болың. Оныттың беге беребетін күтті өрудің бірге болың. Анығызғы береге кірсеққа ерім. Жаллақ болың, жаллақ болың.